Marbhghin 1943, Glaoch ar Liombó. Saolaíodh i do bhás thú is corraíodh do ghéaga gorma ar chróchar beo do mháthar. Sreang an imleacáin slán eadraibh, amhail líne ghutháin as ord. Dúirt an sagart go rabhais ródhéanach don uisce baiste rónaofa a daoradh i Loch Bó Finne is a ghlanfadh fíréin Bheanntraí. Gearradh uaithi thú, is filleadh thú gan ní i bpáipéar Réalt an Deiscirt, cinnlínte faoin gCogadh Domhanda le do bhéal. Déanadh córan duit de bhosca oráistí is mar réquiem d'éist do mháthair le casúracht amuigh sa phasáiste is an bhanaltra á rá léi go rachfá gan stró go Liombó. Amach as Ospidéal na Trócaire d'iompair an garraíodóir faoina ascaill thú i dtafann gadhar do shochraid go gort neantógach ar a dtugtar fós an Coiníneach. Is ann a cuireadh thú, gan phaidir, gan chloch, gan chrois, i bpoll éadomhain i dteannta 1,000 marbhghin gan ainm, gan de chuairteoirí chugat ach na madraí ocracha. Inniu, 40 bliain níos faide anall, léas i Réalt an Deiscirt nach gcreideann diagairí a thuilleadh gur ann go Liombó. Ach geallaimse duit, a dheartháirín, nach bhfaca éinne dath do shúl, nach gcreidfead choíche iontu aríst. Tá Liombó ann chomh cinnte is atá Loch Bó Finne, agus is ann ó shin a mhaireann do mháthair, a smaointe amhail neantóga á dó, gach nuachtán ina leabhar urnaí. ag éisteacht le leanaí neamhnite i dtafann tráthnóna na madraí.